Nii, SF Flora peatreener Jürgen Enn, liiga hooaeg avatud, ütleks küllalt raske 1-0 võiduga, kuidas ise selle mängu kokku võtad? Ütleme nii, et jalgpallis neid lihtsaid võite, kui tihti nii tegelikult üldse tuleb, et selles mõttes sa pead ikkagi tööd tegema ja ma arvan võimaluste poolest kui mängu vaates, siis ikkagi me ikkagi lõime väga-väga palju momente, et oleks siin kuskil esimese poolel mõne võimaluse juba sisse lõnud, oleks hoopis kergemalt hingelda, aga selles mõttes, et mis loeb on kolm punkti eriti siin esimeses mängus, kus võib-olla on veel suuke, ei ole seda liiga rütmi ja suuke nervilisus on sees, et siis see kõik, mis me loeb. Valmistab see natuke muret ka, et jäigi nii palju häid momente realiseerimata? Ei valmistada, et mis nagu tekitab kindlust on see, et me lõime väga, väga palju momente, suutsime lüüa väga häid momente, et mängisime põhimõttes tühja peale nagu välja. Et ma arvan, et seal on natukene ründajatega tööd. Kas su kodulinna meeskond Viljandi üllatas sind ka millegagi? Ma ei usu, et nad üllatsid. Me olime valmis, et nad võivad nagu organiseeritult ja hästi mängida ja kontrates on tugevad. Et ma olen alati jäänud, et Viljandi on alati nagu tugevad. No, avamängust nullimäng kirjas järgmine nädal teil kohtumine tulemas Paidega. Oli see selline hea start, kuidas siit nüüd liigat alustada? Ma arvan küll, et alati on kolme punktiga ikkagi hea startida ja ega me esmaspäeval ei mäleta, kuidas me võitsime selle. Me teeme lihtsalt kolm punkti nädalas. Aitäh sulle!